persoalan dan tantangan di depan karena ada support. Minta maaf terlambat karena rusak motor kita tadi. Kita bisa menghadapi dan melewati duka. Terpaksa jalan kaki dari atas. Bukan karena tidak ada yang menolong, bukan karena tidak ada yang memberi perhatian, tetapi tentu ada orang-orang di sekitar kita yang kemudian memberi kita sebuah topangan, sekalipun itu mungkin hadir saja duduk, tetapi itu secara tidak langsung ada karisma yang dia telah tiada dari kita, Tuhan janjikan akan selalu memberi. Tuhan, taden Puang ussisolangki'. Tentu orang tua terkasih Nenek Biner tidak lagi bersama dengan istri untuk melanjutkan hidup, anak-anak tidak ada lagi nenek dan ibu, tetapi yakini dan percayai ada Tuhan, ada Tuhan yang akan menyertai perjalanan kehidupan kamu selanjutnya. Yang terpenting adalah selalu mohon kepada Tuhan petunjuknya untuk dapat dijalani dan dilewati. Bertindaklah hati-hati, maka kamu akan mendapatkan apa yang Tuhan janjikan dalam kehidupan ini, yaitu keselamatan yang telah dianugerahkan di dalam diri Yesus Kristus. Olehnya itu, ketika kita melanjutkan hidup, janganlah selalu kita terlalu hanyut dalam kebimbangan, kecemasan. Sebab Tuhan kita Maha Kuasa akan menyertai. Dia akan menolong kita melalui Roh-Nya yang Kudus. Amin. 5 lewat 10. Totemo nalambi' attunna la dinii sorong tanda kurrean sumanga'ta. Tapatongan kumua moi raka to lan kamasussan. Tae' payung lah. Iya. Ai, volunteeran tu. Yes. Tabe' le. Tabe'. Dipersilakan puji-pujian dari PPGT Jemaat Agung. Maikomi sola nasang ta misa' ilan kamassambayangan. Ta massambayang. Inang Kamu, o Puang, pentirindunganki, ke lan tania anggan kamasussan diona inde mate. Iamoto lan attu iate saekan mengkara'po mati' olo mala'bi'. Ussorong inde a'ganna te kipotomatuanna sia siulu'. Diona inde tomatuanki Nene' Biner tu mitambai kaboro'mo ilan mai tangnga-tangngana to ma'rapu kombongan sia tondok. Na alloina, o Puang, tontong dipana'ta tu diona ada' iamotu ma'mulai. Allo masiang iate mai salu rara la salu buku la sae umpapayanni tu diona tanda mali'na sipakatana misa' na misa'. Dennopa, o Puang, mintu'na tu narencana keluarga. Kamu la ussisolanni, Kamu la umpamatoto'i. Abinnapa kadammi mangkamo nabasa dirangi sia kinannung, o Puang. Dennopa na kada iato napomatoto' inde tomatuanki sia siulu'. Untingayoi inde a'gan kamasussan. O Puang, ilan kadatuan suruga, ilan duka te kamenomban iate mangkamo, o Puang, kisorong tu penombaki. Passakke, o Puang, ma'din dipatutun melo lako tu. O Puang, ilan kadatuan suruga, ilan te kapassambayanganki tontong passambayangan tu tomatuanki Nene' Biner. Tu la umpatarru' katuoanna la tu misoronganni. Dennopa, o Puang, matoto' batang dikalena, matoto' kapatongananna. Napatongan kumua den komi Puang la ussisolanni, umpatarru'i lingka katuoan, moi raka tomatuanki Nene' Biner baine tae' nasisolan. Susi duka to tu mintu' anak ampona te tomatuanki, Papa Biner sekeluarga, Papa Renna Syukur sekeluarga, Pastor Alto, Rade na Ita. Tampe indo' mendadian, o Puang, pamatoto'i, umpatarru'i katuoanna, tallu pengkaranganna, sia kapassikolananna. Na moi raka tae' indo' umpanundu'i. Apa dennopa kadammi tu mangkamo dinannung. Napatongan kumua den komi Puang la ussisolanni umpatarru'i katuoanna. Na ma'din umpana'ta melo te mai katuoan situru' ilalan pa'poraiammi. O Puang, ilan kadatuan suruga, untuk keluarga la indena te tongkonan penanian Batu Limbong sisola keluarga domai tongkonan Lombok Lolai. Matoto'i sola nasang, o Puang, belanna ma'dioren komi ussisolanni. Memanassamo ullendu'i te mai kama'diorenanna te mai dipoambe'na dipoindo'na. Pamangoranni kombongan pa'tondokan. Sia mintu' tu mipadiorenni te ba'ba, o Puang, mintu'na to. Dadi duka pa'pakatana lako te tomatuangki sia siulu' kumua ma'diorenkanni sisola untingayoi tu diona a'gan kamasussanna. Iamoto, o Puang, passakke tu iannato. A'gan kamasussanna inang tontong dipanganduan mati' kalemi. Kumua inde te lu ba'ba nanii tontong to ma'rapu, la umpakendekan komi kadipudian kadipangkeran. Sia iatu pa'pakatanammi tontong duka mipapayan, sia iate mai pa'kamaseammi tontong mipalempan tama katuoanna pantan simisa'-misa'na. O Puang, lan kadatuan suruga, mintu' keluarga, undapi' mambelana, iatu marencana la sae lan te inan. Mati' kalemi Puang kini massorongan, dennopa na mintu'na to la dadi, belanna kamu umpapayanni lako kalena sola nasang. O Puang, lan kadatuan suruga. Mati' kalemi kini massorongan sisola te tomatuangki sia siulu'. Inang manassa ia kumua bannang penaangki, ke natampe kaninna pemedian. Iamoto pa'pakatananni Puang tontong passambayangan mati' kalemi, mipapayanni. Sae lako katuoanna sola nasangi attu masiang, sae lako ke umpatarru'i katuoanna attu-attu la ditingayoi lako. Pa'kamayan tu tontong diangkaran ilan te lu ba'ba, o Puang, passakke tu to mipopake lan kombongan. Dennopa, o Puang, kitontong umpapayanni mintu'na to situru' lalan pa'poraiammi. Mati' kalemi, Puang, kini massorongan. Pantan sulekan lako ma'dinkan rampo salama' lako to inangki. Tomatuangki siulu' to lendena te lu ba'ba. O Puang, tontong kisorong mati' lima pasanni. Mipakatanai sola nasangi, pamatoto'i, pagarri' sala budangki, tarimakan massambayang ilan sanganna Puangki Puang Yesu. Amin. Mari serahkan kehidupan kita kepada Tuhan. Serahkan khawatirmu, yakin dan percaya bahwa bagaimanapun keadaan kita, Tuhan selalu ada dan senantiasa mengatur seluruh perjalanan kehidupan kita. Serahkan pada Tuhan seluruh jalan. Orang tua, saudara-saudara, pergilah tetap teguh dalam iman. Yakinlah Allah sumber penghiburan, dan terimalah. Melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Yakini dan percaya bahwa di jalan kita, Allah selalu akan mengiring perjalanan kita untuk melanjutkan hidup yang ada di jalanku, Budi. kehidupan kita dalam kebahagiaan. Tuhan memberkati. Jadi untuk este turun nih. Salenna dio mai kamatean, karapasanta sola nasang dikua kurre sumanga', Puang tontong umpassakkeki'. Tamentama sara' ma'pentallun, iatu sangbuku dong mukada joko keluarga, lako bapa'na Andana, diben attu. Kurre sumanga' tu waktu napakenna penandu acara lako. Kupoma'kada tu kada kurre sumanga'. Kamati kumpi pa pulang pakadai. Jadi ni, indo susinna kami tapi. Apa boleh buat kita mau bungaran kadang tak biasa ke. Denni melo kada kena. Ya, boleh pun kada kada. Mereka tabe pa ko pemerintah. Tu mangka umpabengan isi. Mika tabe pa lako Ibu Pendeta, sola majelis gereja Depat Agung. Tu mangka umbawangki pa'pakatana sundun lan te lubang baka masussan. Lako tingayo boko'ku mintu' sola nasang tu rampo mainde untama te lubang baka mata. Mika tabe pa lako kupuande'na, kupuindo'na, la to mangura. Mika tabe pa lako luba'ba lan te tondok petallukan makoran, la inde'na te penyanyian, lalanna mai to buda, la dona mai bolai. Rupa ma'kada, sebenarnya tae'pa kupantas la bendan inde te la ma'kada. Tapi denpa iatu la kupatulakanna sia la kuposi'na kemampuanna. keluarga ambe'ku Nene Biner sola anak kampong. Angka la muse pake sangbuku duang buku kada mewakili keluarga, kita keluarga la mai tondok la ma'parang. Buku paena den pakkamatuanta. Dibasse saba' aku te bitti' pa, ta'pa tu apa kande apa pokada. Asa, la dona mai tilomanda, la dona mai tampana, la dona mai peulian, la dona mai patongko, la dona mai sangkoropi. La sumanga' tu karampoanni, ussisabangkanni, den bangki' tu untampe pengkaranganta. Tapi iamoto tu ke denni dindo susinna te mai, tae' ia pada sikamali'ta. Kikua kurre sumanga' tu karampoanni. Kurre sumanga' duka lako keluarga. Te selama jomai mante bangan selaku totemo rampo mana'pang dinimu la umpalampunni te batang rabukna kamatuanta. Umposarangkan tu lassu te selama jomai te pengkarangan inde te. Kukua, kurre sumanga'kan tu keluarga, tang mengkabo'okomi tu indo'ku, tang mengkata'kakomi tu kamangura, ungkarangi tu pengkarangan. Jadi kukua ma'kada tu limammi, siapa nyawammi. Tapi na Puang mora tontong, pitikki tanda marendeng. Saba' ia dukamoto tu kekurangangki. Sanda la mekutanabangkanni. Saba' bitti' pakan. Kutang mitiro raka lako. Tang ta'perkenalkanni. Ia duka te kami te la mekutanabangkan, na kamu umpakilalakan te diona pengkarangan. Sia te sisetena te la dipasundu' nada lan palempunni te batang rabukna kamatuangki. Ma'kurre sumanga' dukakanni lako te to mangura, tang mengkata'ka ke denni te jaman. Susinna mai te pirang-pirang allo diposara. Mudah-mudahan lako sitarru'na te acara na rampo melo. Dikua keluarga inde te la tu limbong peninian. Na Puang mora tontong umpassakkeki' sola nasang. Saba' kamu-kamu tu mintu' keluarga, la inde'na te bangkele kila, la dona mai lolai. Kamu to malonga ba'teng komi kamu, to malonga pinggiri kamu. Kamu tu la pasipatutanai, pasilundu katonanni, ke denni tu nasalana. Ma'kurre sumanga' dukakan te bongi totemo, muiraka na cuaca tae' na mendukung. Ke denni dikka' te pirang-pirang allo, la jona tadoan tole sola sero maboi lassu. Atau ke dengko dikka' tu tomatuangku rampo. Tangnginangi bang tu ki pa'paniangkomi. Ai kua, da'ni majong ba'teng. Da' dikka' miwali lako umpakinalo lako tassu inde te duba'ba, pamasussan. Parampo melo inde te, na diangkaran ia tu la dipomelona. Den upa', na den masakke maruding sola nasang. Kukua duka ma'kada te bongi totemo. Yo, ke diangge mani te kadangku, tang sipoinang-inangna. Den mani kadangku tirendeng na tilengko pamisakan. Dengki mani ussa'dinganni kukua, taparampo ne bang to, na Puang mora umpapatui lako simisa'-misa'ta. Sola iamotu pelenakna tuna, napana'ta'i diake paludi. Nene' Sia. Mibantu PPGT. Kotto. Mungkin tae' siapa nenne' tu to matontong pana'ta'i. Informasi dari keluarga almarhum Nene' Arram. Tanggal 16 hari Kamis, ibadah ma'balik jam 6 sore. Jadi tapengkilalai to, karena masiang mantarima tana ki inde' te, jadi duang bongi den duka pasara inde' te, tapi la ma'ibadah ki ma'balik tanggal 16 hari Kamis, jam 6 sore dao almarhum Nene' Arram. Napatarru'i Nene' Sean sisola Kotto, ianna mangka pelelangan natura dako' to, mentama ki istirahat, napana'taki Penatua Aldo. Iamoto tu sara', ianna den kadangki tang sipatu-patu inanna pagarri' kami. Disaura lako Nene' Sean. Ya, tabe', kamaringan. Mentama ko de. Saratu, dua tau. Saratu, dua tau. Pisan. Pak Sultan, mentama ko de. Ya, turun lah. Saratu. Pisan. Penduang, pentallu. Oh, ditolong, nih. Mentama ko ne. Oh, 200. Pisan. Penduang, pentallu. Ditolong. Mentama ko ne. 200. 200, pisan, penduang, pentallu. Ditolong. Mentama ko ne. 100 dong pungatto. Pisan, penduang, pentallu. Ditolong, 100 pungarannu. Pungaranna, pisan, penduang, pentallu. 100 lima subur, pisan, penduang, pentallu. Oh iya, na de. Oh, kita jeda mi te, pemirsa. Kurang sia. Aduh, mau kegiatan to, lak mande to.